Trí, dó, héan, náid, tí roiib bríanann seo ag léamh na nuaachta as Meiriceá don 2000 anóir 2017 agus sé go bliain nua agan. Tá sin i bhliain nua. Baineann mórfik túir an léinneamh le tréin faoi halamh nua in Nuacht sin ceann den na stáisiúnacha nua. Nes mean nóid mé an picture seo, mar bí mé brean orm féin agus ní maithan rud é sin. Seo é tréin faoi halamh Avenue i Mhiridó agus tá Níl sagam ce cho fad agus a hén sé. Sílim go déan sé sús an Upper East Side. Níl mé cinnte faoi aon rud eile. Ach tá stáisiúin nua an agus tá na slúite úsáid agus dar leis an gceanlíne tá sé seo ag beaga spirid na carach. Tá an New York Times ag brechan ó siar 8 mbliana Barack Obama. Agus tugann scéal an lé inniuh faoi dheacrochtaí an domhain agus mar a thug an tuachtarán Obama ortha. Thosa cogadh na Afganastáine mar cogumá agus chríochna sé leis an ngearrscríomh na Afgáin me go leor. Níl sagam ghlacam leis go raibh sé sásta nach raibh cuma an chailiúna an cogad sin. Bhí an uachtarán Obama teacht chun réití faoin ar bhéidir i dhéanamh san Afganastáin. Hástáil an domhain bhriste seo dóchas an uachtaráin óig seo. Agus muid caintear phleanana, well Obama plé muid pleananaí an uachtaráin níos. Bhí an acht cuaramsláinte inachcuine an écht bhó rinne Obama mar uachtarán ach tá ceannaireacht an pháirtí phoblachtánnaí tí an Piléar sin Leagan. Tá an chógáil nua tí oscailt ach tugann an scéal seo le fios b'fhéidir go gcuid róthatal agus uaillmhíonn na boblachtánach na pleananaí seo neamhní, mar is cinnte go dtiocfaí frithráda agus frithionsaí ó na déanlathaí agus b'fhéidir ó dhaoine eile. Tá sé geisteach go freisin rialacháin timpeallachta chur neamhní agus riant idiris policy eile de chuid an uachtaráin a Russia ach sé rud is mó a bhfuil siad ag díriú ná dí rialú. Dar leotáin marcha rialacháin gnó. Agus siad a thárlóí sa ghearraibh si dearrainn ná go mbeidh brabús go leor le déanamh ach an sin bánóí siad an puta. Fulmhóí siad an puta agus by
titim ac na míocht tubasteach. Sin má huirim. Railín. Hála sléocht úfásach ihe lá chaile in Istanbul agus dar leis an nuachtan tá an sléocht seo tríis éasclínte na tuaisce na turce níl sin go maith. Tá muid fós ag tafadú. Go maith. Tá éasclínte na turce á nachtú aige. Sílim sé. Bu chlubíthe dalraíoch é seo, chlubíthe sefir, donna sefir, agus ba thiomba le de chathair Istanbul a bhí bhain méadaíoch ilnáisiúnach, ilchaltúra agus ilchiníoch. Ach níor stop dalraíocht an chlub seo an dúnmhar fór. War sé cúpla scór sílim na dosain go cínte. Chemic, agrochemic agus ólathe. Cén caidrih becheart do na cólachtaí móra agrochemice chothú le hólathe. Tá muid a caint go sunraíoch inniuh faoi Syngenta ní mé cínte, Oldealamh, Colossus, fachach mór na agrochemice. Comisiúnaí James Cresswell, ólaí agus sainneolaí, mláthanaí agus becha in Ollscoil Exeter i Sasna, staidirí dhéanamh chomhlíneachtaí becha agus gáthairí cén fá go raibh siad ag fáil bháis. Bhí Syngenta le fada ag chur an bhilleáin míl vídeach dar bennim fíneog varroa. Agus Baideis. Seo ceann a bhí agam héanna ach mar úsait mé le fada. Lotnaid cíd. No, ní raibh sin agam. Mé sin scríomh síos agus an sin taide dhéanamh ar bhucail seo. Lotnaid cíd. Bhfuil dí. Cibé, bhí siad ag gíre an milliún a haringt óna lotnaid cíd féin agus a chur a fíneog varroa. Ach faríor níor bhíd sin torthaí James Cresswell. Seir de fuair James Cresswell amach ná gur bhíad na lotnaid cíd. Railín. Tá an tín bhí an tín ag déanamh forrochtan I rihandáracha go damhanda chun Meiriceá a hairngtisteach sa téatar cogaíochta sin san áise. Agus ceiliúrann siad cuairt toscaireachta Meiriceánaí I 1944 go fór. Tá cosc bhilí bhilí mhóra airgidre san India go fóil.
Ceirte focail in achar. Well, Pagan sin go gaithe mé lorug sé war mar teanga éiliú sé bina focail go bhfuil éiliú chun éiliú a hachant. A dhíosbeaga. Tíosbeaga chun éiliú a dhíosbeaga. A tá éasc inis idir rialtas agus pobl ina lé. Dylan Roof, ceart be cheart a rá faoin deall seo. Hiúil Dylan Roof isteach in aglas ghorum blian ó hin nó mar sin agus warí néanúr lena chuna. Tá sé tar éis an chosaint a bear dó féin a choileáil agus tá sé a fannacht bhreithúnas an bhreithimhinis go cínte chuirfar chun bá sé. Pléitir Aspidídean I Washington agus chóneamhréireach agus atá sé go mbeadh ráta Aspidídean chomh sin I moll cuachta mar Washington. Tá Google ag gofráil seirbhís idirlín do chomhlachtaí beaga ach mar sé cáiltí na chomhlachtaí beaga smacht a suíomh na idirlín féin agus dá réir sin tá siad ag tuairt cúil do Google agus bheith misisiid an rud ceanna dearan. Cearnaí ní bhainil tá siad fós agus tá Panasonic ag abhóchan an chaschláir SL-1200 ó Technics agus é díirithe faoi sin focail nógan istíomh duine atá ex-bách is duine é a hainaíonn an rud sin leis. So faoi sin duine a hainaíonn faoim leis. Hi-fi agus le héad. Cos nóí an chaschláir seo $2,800. Wow. Tá Romeo et Juliette siúil sa Met faoi láthair agus tá Diana Damrau agus Vittorio Grigolo ag canú an. Cumasc cemice dígris agus gasca gutha tá sa taimhú seo is cosúil. Agus tugann chuireann an nuachtán síos mar ol nóva beanathe nach buíomhann go mé eiceil. Scéiméireacht miúlanaí agus fearr. Tá Lydia Peel tar éis úrscéil, céad úrscéil a scríomh dar bannam The Midnight Cool agus tugann an nuachtán le fios, an léirmheas le fios go bhfuil charachtar idir ghaonna agus ainmhithe saoirsethe go han chlichte go deo. Gur taú ceathrú chúlaí na Raiders an teachtain seo chaite agus dá réir sin tá siad curtha I mail don bhabhta deirí de héasúr na Meiriceánaigh. So sin iad na scéalta móra don láinneamh an 2 lá mí eanáir 2017 agus tásúil agam go mbeidh sibh deanú isteach arís Sarawad agus I baint tainmh as na scéalta nua as Meiriceá. Idir an dálín, slán agus beannacht.